mættu hérna baráttum. Erum við einu verkalýðsfélagarnir hérna? Einu kreppu komandir? Við hérna, þá bara spilum við eitthvað, partí. Við hérna, er einhver frá Selfossi hérna inni, má sjá, sunnlendingar? Við erum aftast þarna heim, út í sötunum, já. Og okkur er ekkert vel við fólk á Suðurlandi. Það er sko, og ég bara kem hreint út með þetta sko, að hérna, þetta eru auðvitað fordómar og ég er reyna að vinna í þessu, en hérna, ég held að þetta hefði kannski eitthvað með Stein að spila að gera. Já, þið minnur honum, hann var kannski ekki... Hvernig hann söng, heldur miklu fyrir eitthvað svona hvað hann söng, þessar alþýfi hetjur hérna fyrir sunnan, eins og hérna Gústi Runa minnur honum, hann hérna, sem að kunni að kyssa, drekka og slást og fannst það ánægilegast af öllu að slagsmál og vín, þetta eru mennur kallaðir alkoholistar og ofbeldismenn fyrir norðan, eða haga sig svona. Og, eða Þórður úr Eyjum, hann elskaði þilfur. Og Þórður ekki eins og hugsa þá hugsun til enda, hvernig hann fór á því. Þannig að við ætlum að flytja lag um þessa kappa, Þórður Eyjum og Gústa í Hruna. Til eitthvað það sunnlendingum. Ra la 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 Hann káað á mönnum og konum í hrönnum, hann kýtti og drakk eins og svín. Enda sagði hann að lottað er ánægja mín, ástir, slagsmál og vín. Já, sá var nú kunnur af kynferði skefu á reiki. Áfengi síki og andfélagslegri háttsemi. Óvendis fullur fíkinn og klárlega siðbind svín. Enda sagði hann að ofta þér ánægja mín, ástir, slagsmál og vín. Já, la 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 la. Hann Þórður úr Eyjum var einn af þeim peyjum sem ætti að spreyja í rót. Hann sætti einelti ungur, var alltaf og þungur og því komst hann ungur á flót. En svo varð hann perri alltaf verri og verri og verrum sem braut alla skorður. Út við borð og í bíl með brækur á ein, hann elskaði tilför, hann Þórður. Jó, sá var nú kunnur að kynferði stegu á reiki. Áfengi síkju og angélagsleiri háttsemi. Ofbeldis fullur fíkinn og klárlega siðbind svín. Enda sagði hann að lótt það er ánægja mín, ástir, slagsmál og vín. Já, enda sagði hann að lótt þetta siðbinda svín, já, sjómennskan er ekkert grín. Enda sagði hann að lótt þetta sódómu svín. Já, sjómennskan er ekkert grín. Gaman að hafa allar þessar hljónsveitir hérna, þetta er svona stuð. Partí. Við heldum að við verum að baráttufundi og hérna við erum greinilega einu þeirra skoðunar. Fyrir geistrófann. Við vorum hérna í dag með gríðarlega menningarlega dagskrá, sögu Alþýðusambands Íslands og kjarabaráttu á Íslandi í 100 ár. Ég sá ekki neitt af ykkur þar. Nei. Þannig að við heitum kannski bara aðeins að skerpa á þessu, taka smá brot úr þessari dagskrá okkar, bara pín lítið, svo þið farið nú ekki algjörlega tóm í hausnum heim á þessum tónleikum. Þannig að við bara tökum smá sýnisvöld. Já. Það voru tvær þjóðir í þessu landi, það voru þeir sem áttu og þeir sem ekki áttu. Og svo voru það konurnar. Þær töldust nú ekki til þjóðarinnar. Þær voru svona réttindalausir þrælar feðraveldisins. Og á stakkstaðinum í Hafnarfirði, þar fengu karlandi 25 aur á tíman, en konurnar 12,5 fyrir sömu störf.
Svo, þegar verkalýðsfélagi Dagsbrún var stofnað, þá fengu konur ekki inngöngu vegna þess að það var talið að það veri hætt að þið myndi grafa undan siðferði á fundum. Siðferði á fundum? Já. Hvað heldur þessi menn eiginlega? Ég meina þetta voru bognar konur af erfiðisvinnu og kolaburði og saltbrenndar og bláar af kulda. Þetta voru engar Spice Girls. Hey, stráka, hættu mér þessari kæra baráttu maður. Hvernig frekar ég fatta bókir eða eitthvað? Hey! Yeeha! So, tell me what I want, what I really, really want. Tell me what I want, what I really, really want. So, tell me what I want, what I really, really want. Tell me what I want, what I really, really want. I wanna hot, I wanna hot, I wanna hot, I wanna hot, I wanna really, really, really wanna suck a dick. Sigalista system is situr út í götu. Er að mjölka ána sín í ofur litla fötu. Fórstu landsinn freyja, færa vana dís. Og í kona meja og með dag lof og prís. Tell me what I want, what I really, really want. Tell me what I want, what I really, really want. So tell me what I want, what I really, really want. Tell me what I want, what I really, really want. I wanna ha, I wanna ha, I wanna ha, I wanna ha, I wanna really, really, really wanna take a dick, yeah. Áfram stelpur standa á fætur, slítum allar gamlar rætur, þúsund ára kvenna kúuna. Ef einstaklingurinn er virkur, verður fjöldin okkar styrkur og við gerum ótal breytingar. Atkvæði eigum við í hrönnum, komum pólitíkin í lag, heldum jafnrétti og bræðralag. Og nú ætla ég að byrja allar konur í salnum að rísa úr sætum, kreppa nefan. Og syngja með okkur, en þori ég, vil ég, get ég. En þori ég, vil ég, get ég. Hvað er það? Já, ég þori get og vil. En þori ég, vil ég, get ég. Já, ég þori get og aftur. En þori ég, vil ég, get ég. Já, ég þori get og vil. En þori ég, vil ég, get ég. Já, ég þori get og vil. Takk fyrir!